لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده والرسول، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hanyuma y'ekiramuso ekyo eky'obusinge, okusaasira kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ebyengera bya Allahu subhanahu wa ta'ala bibe hali ogwo weena omuhuliriza ali hanyamara keeno hoona hekuhika. Kandi ntusaba Allahu subhanahu wa ta'ala buli ogwo weena anyakuteekerwa nyamara keenu abe namumalira ebyetaago bye, insha Allah. Hanyuma y'ekiramuso ekyo, nsookere kuheza Allahu subhanahu wa ta'ala nti ebihaiso ebinyakwesanizo bya Allahu subhanahu wa ta'ala, ogwo Allahu subhanahu wa ta'ala ogwo anyakuteekaniza embeera z'ebihangwa, ogwo Allah subhanahu wa ta'ala anyakutuha obwomeezi, Allahu subhanahu wa ta'ala anyakutugabirira mu buli nsonga yoona. Nikwo mu kuhaisaniza Allah subhanahu wa ta'ala kuba tugamba kun fayakun, kyaba agambire kuba nikiba, kiine kuba nikibaho. Nahabweki abahuliriza abarungi, nikihika kurora nti obwire obusinga twikara ntubaijukiza kwikara tweteekaniize, twikara ntubaijukiza kutiina Mukama Ruhanga. Kuba otatiinire Mukama Ruhanga ogwo omuhangi ayakuhangire, okuba otaine h'okujya. Kuba turakimanya kurungi nti buli kimu kiroho, baitu kiroho habwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala niwe aina buli mbeera y'ekihangwa kyona nk'oku yakihangire. Akarora nti Allahu subhanahu wa ta'ala buli kimu akakiteekaho kiine omugaso, kandi oine kurora nti norwanisa kurora noyekwata ha muguha gwa Allah subhanahu wa ta'ala, n'okurora nti okwikiriza ebyo byakugambire kuba nikwoleka ebyo byakuhakaine kukora. Kimu nk'oku tukukimanya abahuliriza, itwena busaho muntu wa sitaani. Kasita orakaba nomanya nti okwikiririza muri ogwo Allahu subhanahu wa ta'ala, ogwo ayahangire ensi n'eiguru, ebigambo binu bikuba nibikukwataho kandi nibikwombeka. Hanyuma y'okubaza okuhaisaniza Allahu subhanahu wa ta'ala, ngarwire ogwo akusalira Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ogwo yakwasiibwe ekitabu Qur'ani, kandi Qur'ani yaija erimu amateeka ga Allahu subhanahu wa ta'ala, kandi eriyo okurungamya abo abakutiina Mukama Ruhanga nibamuteekamu ekitiinisa. Nikyo okurora nti Allahu subhanahu wa ta'ala mu Qur'an mu aya z'ensomereho gaibiri mbere yagambire nti ya ayuha alladhina amanu, abange inywe abaikiriza, itaqullaha, mutiine Mukama Ruhanga hakatukatihi wala tamutunna ila antum muslimun. Nikwo omu kutiina Mukama Ruhanga muhikibweho okufa kwanyu, rundi tuhikibwe okufa kwaitu, tuli muri abo abaikiriza, tuli muri abo abajemurukiire amateeka ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Nikimanyisa kiro kiri nitwija kwesiima singa turaba twikirize Allahu subhanahu wa ta'ala nk'oku akutugamba. Biyarugira aho amazire kweta abaikiriza, abaikiriza amazire kubaihamu, yagaruka yayeta yagamba nti ya ayuha nnansu, abange inywe abantu atawukaniize onu wa ihanga ki, onu wa rangi ki, atawukaniize onu akusabira mu diini ki, aha ateete musiraamu, ateete mukristaayo, ateete mukristu, ateete mu Seventh Day, ateete murokole, kwihaho akagaita itwena abantu aine ediini n'ataina. Baitu era ekigambo kiyatugambire akatugamba ekigambo kya takuwa, kutiina Mukama Ruhanga. Nikyo abahuliriza abarungi, buli ekyo kyona kyokuba nojja kukora, sooka otunuulire kinkujja kukora kinu kijja kundabya kita. Hanyuma bw'oramara kukitunuulira, manya nti Kyokukora Allahu subhanahu wataala akuba akuroho. Iwe otanihira kuba ndi nyenka, manya nti bwoba notambura, malaika ibiri ezo ezikutambuliraho zikuroho buli kimu kyokuba nokora. Abahuliiriza, ntugenda kweijukya Allahu subhanahu wataala mu surati Twaha. Allahu subhanahu wataala kutugamba nti esura eri sura ya 20 aya ekusooka eyo Allahu subhanahu wataala amakuru gayo akagesigaliza, yagamba Taha ma anzalna alayka alquran litashakka. Yagamba Allahu subhanahu wataala, yagamba nti akatuhetereza.